aku di Bukit Golgota. Yang mau bertobat ditebus, terhapus dosanya, terhapus dosanya, terhapus dosanya. Pas mau bertobat ditebus, terhapus dosanya. Sejak kupandang salib-Mu dengan iman teguh, kasih-Mulah kupuji terus seumur hidupku, seumur hidupku, seumur hidupku. Kasih-Mulah kupuji terus seumur hidupku. Sekali lagi, Dek. Tercurah pandang salib-Mu dengan iman teguh. Kasih-Mulah kupuji terus seumur hidupku, seumur hidupku, seumur hidupku. Kasih-Mulah kupuji terus seumur hidupku. Rende denga kita nomor 368, Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Yesus enggo mate gancihku. Yesus Kata Dibata. Kita berdoa. Malam Paskah itulah yang rindu kami ras-ras cakapken. E me perbahanen Dibata i bas bangsa Israel. Idah kami sejarah kegeluhen. E maka idah kami me Paskah, sejarah gereja. I ja kalak si enggo erkiniteken pulung nembah man bandu. Baba kami gelah idah kami perbahanenndu si mbelin e. Dungna lanai lit kesangsian kami, maka tuhu nge Dibata si erkuasa. Si enggo idah kami selama Paskah, 10 tulah man kalak Mesir, tapi man kalak Israel, e me dalan pulah. Enggo idah kami upah dosa e me kematen, tapi dalan pulah iberekenndu arah Yesus Kristus Dibata kami ndai. Enda me ate kami ras-ras mpelajarisa, gelah banci min seh idah kami Dibata ndai lit i tengah-tengah kami, dungna tek kami maka dosa kami e enggo ialemi. E maka lanai bo reh ukumen neraka, tapi enggo pindah kami neraka nari ku surga. Banlah e jadi i bas kerinana acara kami si singkat enda. Rehlah Kam Tuhan kami Yesus, gelah jumpaindu Musa, gelah jumpaindu kami sekalak-sekalak. Amin. Sinen Kitab Keluaran. Enda ma Kitab Keluaran gambarta ma. Sikinin Kitab Keluaran pasal 12. Keluaran pasal 12. Enda me cerita Paskah. Ya, Paskah ertina e me Dibata lewat. Ya. Engkai maka ia lewat? Ban enggo lit kematen i je. Si la lit kematen i je, e kubasi ia mbereken ukumen. E makana kari si ban lakon persadan si badia nuduhkenca maka enggo lit mate i kayu persilang, e maka lanai kita kena ukumen. Janah jadi persinget maka reh denga Yesus sekali nari. Biasana sada ngenca ban kami persaratenna, adi lit denga dibata-dibatanta si deban, e la banci ia ikut sada meja ras Tuhanta Yesus. E maka adi lit denga jimatndu, paju-pajuhenndu, jaga-jaga badan, ilmu kebal, e la kita semeja. E la banci kam ikut. Tapi adi atendu ikut, erjanji kam lebe-lebe Dibata, maka mulih kari jenda nari, isambarindu me kari Dibatandu, e banci kam ikut. E ngenca syaratna, soal peridin, langa peridiken, labo seh kal je sicakapken. Saja sada meja kita ras Tuhan, tandana kita enggo ialokenNa. E maka enggo kita lanai rubat. E maka nina pe Tuhan, "Banlah enda guna peringet-ingeten kerna Aku enggo mate guna nasapken dosandu, janah setiap kali kam erban enda nginget Aku, janah reh denga ka pagi Aku sekali nari." E maka Paskah i Mesir gundari pindah ku perpulungen si enggo tek man Tuhan Yesus. Tapi lanai siban domba manusia, sa e bayangen ngenca. Si tuhu-tuhuna Anak Domba Allahta nge si enggo mate guna dosanta. E maka rayakenlah e alu la lit ragina. Ya, sioge kitab Keluaran, jenda me si ban cerita Paskahta, gelah banci kari ietehndu kai kin Paskah. Paskah labo bahasa Karo, la ka bo bahasa Indonesia. Paskah ertina Dibata lewat. Lanai itulahina kalak Israel. Tapi kalak Mesir itulahina kerinana anak sintua mate. E maka Paskah banci nge labo siidah kekelengen Dibata. Siidah rawa-rawana. Tapi ban rawa-rawa Dibata ndai enggo iamburkenna i Bukit Golgota, e maka Paskah enggo banci siidah, e me kekelengen Dibata. E maka enggo sitandai Dibatanta ndai merawa ras perkeleng. E maka bicara turiken kalak, enggo tandaindu Dibata ndai nina, ma enggo sieteh ari nurikenca. Engkai maka dagiken Dibatandu ndai perkeleng, kuidah kayu persilang nina. Memang kayu persilang lambang hukuman, ma bage ari. Ya, ya. Enggo sioge, Paskah. Sanga Musa ras Harun i Mesir, ikataken Tuhan man bana. E maka Paskah melala kal Tuhan ngerana. Ya, enda me lebe kesanta adi sioge kitab Keluaran. Adi kitab Kejadian ogendu, lo bage buena. Berikutna, sanga Musa ras Harun i Mesir ikataken Tuhan man bana nina, "Bulan enda me jadi bulan si pemena i bas perkiran tahunndu." Jadi jenda me mulai tahun Israel si mbaru, nca ge ndarat ia i Mesir nari. Peseh pemena i bas perkiran tahunndu. Pesehlah perentah enda man kerinana perpulungen bangsa Israel. Kalak Mesir lanai je, kalak Israel nari ngenca. Ndai ma Musa ngeranai lalap man kalak Mesir, gundari man kalak Israel saja. Ya, i bas wari si persepuluhken i bas bulan enda, tiap perbapan la banci la milih sada anak biri-biri ntah pe anak kambing guna keluargana. Adi keluargana e la nterem, janah la kerisa sada anak biri-biri ntah pe anak kambing, irasken ras kalak si deban si ndeher rumahna, gelah terkeriken sada anak biri-biri ntah anak kambing alu mperkiraken teremna kalak si manca ras si terpan sekalak-sekalak. Banci ipilih kam biri-biri ntah pe kambing, tapi la banci la bajarna. Umurna 1 tahun, si la erpandangen. Kenca bage karaben i bas wari si pe-14-ken i bas bulan e, kerina perpulungen bangsa Israel arus nggeleh asuh-asuhen si enggo isikapken e. Darehna ibuat sitik, jenari tamaken ku binangun pintun si pajek duana, ras ku beloti si berteng i babo pintun rumah ingan asuh-asuhen e ipan. I bas berngina dagingna arus ipanggang, jenari ipan ras gule-gulen si pagit ras roti si la itama ragi. La banci ipan matah-matah, ntah pe itanggerken, tapi arus ipanggang kerina, subuk takalna, nahena ras isi beltekna. La banci itadingken kam sitik pe seh erpagi-pagi. Adi lit denga tading, la banci la itutung seh meseng. Pedas-pedas kam manca. Tupung si e arus kam make paken erdalan ndauh. Pake sepatundu, ciken cikepndu. E me pesta Paskah guna menghamati aku, Tuhan. I bas berngi si e mentas me aku arah tengah-tengah negeri Mesir. Munuh kerina anak dilaki sintua, subuk manusia bage pe asuh-asuhen, bage pe kerina dibata-dibata bangsa Mesir. Jadi bas Paskah, e maka la banci la sisinggung dibata-dibata kalak Mesir. Aku kap Tuhan, iulihina ma. Dareh si i bas pintu ndai, e me jadi sada tanda. Maka i je me kam ringan. Bagenda me Paskah. E maka me si ka ingetndu tanda si iban Rahap ma, i ja kari masuk kalak enda ku taneh Kanaan. Adi kuidah dareh e, kusilahi saja. E maka la kam kena kai pe kubahan, asum kuukum kalak Mesir. E maka Paskah ninta renungenta, adi sanga aku mentas, kusilahi saja e, maka la kam kena kai pe kubahan, asum kuukum kalak Mesir. La banci la irayakenndu wari e jadi sada pesta agama guna peringet-ingeten man bandu. Maka Aku Tuhan enggo erbahan si enda kerina. Rayakenlah e i bas kerina paksa-paksa si reh enda. E maka e irayaken kalak ndai ngasa seh Tuhan Yesus erban Paskah i ja lakon persadan si badia. Mulai jenari jadi me Paskah padan si mbaru. Jadi Paskah ndai enggo sidat ertina, nina ndai jenda kusilahi. Ya. Jadi jenda sidah ayat 12. I bas berngi si e mentas Aku arah tengah-tengah negeri Mesir. Erkai ia mentas? Munuh kerina anak dilaki sintua, subuk manusia, bage pe asuh-asuhen, bage pe kerina dibata-dibata bangsa Mesir. Jadi uga ban Dibata munuhsa dibata-dibata Mesir ndai? Adi sanga Tuhan Yesus reh, jumpa ia ras Iblis, kuga nina Iblis? Ikernepkenndu kin atendu kami? Ya. Apakah masa Paskah ndai, ndai me melala jampi-jampi nari? Ya. Uga banna? Ndai enggo ban Musa uga naluken jampi-jampi kalak ndai, nipe ular, nipe katak, rengit. Lau Nil jadi dareh. Enggo talu kerinana. Ya, e me si ka ngingetndu Judas ncage idayakenna Tuhan Yesus, ndarat ia bas lakon persadan si badia nari, me si ka nge ia kerasuken setan. Enda kerinana ikernepken sanga wari raya Paskah ndai. Jadi enda me peringatan, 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 peringatan ngasa seh Tuhan Yesus banna me perjamuan Paskah ras ajar-ajarna, ikutina me enda ngasa kari Tuhan Yesus mate i kayu persilang. Jenari lanai lit acara enda, enggo acara lakon persadan si badia ngenca. Jenda pindahna kita. E maka lit padan si mbaru Paskah, lit padan si ndekah Paskah. Padan si ndekah ndai banci kita erlajar. Nina ndai Tuhan, "I bas berngi si e mentas Aku arah tengah-tengah negeri Mesir, munuh kerina anak dilaki sintua, subuk manusia bage pe asuh-asuhen, bage pe kerina dibata-dibata bangsa Mesir. Aku kap Tuhan. Dareh si i bas pintu ndai e me jadi sada tanda, maka i je me kam ringan. Adi kuidah dareh e, kusilahi saja, e maka la kam kena kai pe kubahan asum kuukum kalak Mesir. Kai ngasa jenda lit kapndu si dat? Kuakap bagenda. Ma enda gambarna? Enggo bas kalak ndai? Enggo. Kalak Mesir bas kang? Si ulihi, kalak Mesir bas kang? Engkai? Engkai maka la bas kalak Mesir? Malah mesera. Sada. La kataken Musa man bana. Weh, ula keri, bicara kataken tah ia pe mbiar nge ateku. Saja la kataken ise? Musa man bana. Ya. E makana mamang atena. Nina kawes kemuhen. Erkai kenena kenina ma bage. Ban la kita seri, ya mungkin jabapna, mungkin la jabapna. Engkai maka kalak Mesir la banna? Jawabna sada ngenca. Ban la kai? Oh, la sikataken bana. Ma la banna? La bicara banna mende gua. Mentas ka Dibata ma bage. La kabo ibunuhna di bas ia. Gelah enda mbakis man banta. Man kalak Israel ngenca ikataken Musa. Man kalak Mesir la ikataken. Aku mbages man bangku e. La pernah nai lit si ngatakenca man bangku, enca ge mate keke denga. Kam ndigan nai begindu kata sadea? Ndigan nai kataken kalak begindu i kede ntah minem. Lit kalak mate, enda keke denga pagi nak. Nina begindu ngerana. La lit kubegi ngasa aku bertobat. Em dekahna. Mate jelma isondo maradian, jenda merasa lalap, uga nina, enggo dungina nda tegunna ban cawir metua nina. Tegunna dung, adatna dung, tapi la pernah sekali pe kataken, keke denga nge kari si mate enda, ban la pernah lit si ngatakenca bana. Enda me peristiwa Paskah. Si peduaken, adi bage kalak si enggo bas ndai, yakin nge kapndu ia la kena tulah mentas kari Dibata, ku bas malekat Tuhan ndai munuh? Oi, sak enggo kataken Tuhan, mentas kari aku, la aku munuh kena, ban enda kari jadi tandana. E, mis ka ngingetndu Epesus pasal 1 ma, enggo kam tek Injil, maka itama Dibata me kadena tandana. Maka kam seh kari ku wari keselamaten. Oke. Ya, e maka adi la sikataken, la teh kalak lit kekeken. Bas geluhku kakken happy birthday. Seh aku i Cina, la pernah lit happy birthday, hari ulang tahun. Bage me tahun 2000, langa lit jah kami jumpa selamat tahun baru. Happy birthday mereka tidak tahu. Enca ge la kabo tehna wari Minggu, wari libur. Ban la lit si ngatakenca. Kujah kami keluar langsung undang-undang. Semua orang asing yang bekerja di negeri ini akan diliburkan Sabtu dan Minggu. Ia erdahin kerinana, kami ngenca lang. Enca ge dungna kuga ka. Ikutina ka kami. Makana mulai kenca ka Jumat karaben, enggo ka libur ia kerinana, enggo riahna kapna erhari libur weekend gelarna, asangken kami, ban kami enggo biasa man kami. Ban la teh kalak Mesir. E maka la banna tandana. Ya, enca ge la ka kataken man bana, berngi enda kari, mate me kerinana anak si sintua. La seh berita e man bana, e maka tengah berngi ndai endam. Jadi banci dua sicakapken. Kalak enda enggo me akapndu yakin bas. Kuakap bage nina adi sanga Paskah pertamaku, "Pak," katanya, "ma enggo kataken Musa, sekali enda kari mentas Dibata munuh anak si, kebetulan ia anak sintua maksudku." Lupa ia kari, bapana ndai lupa, ia anak sintua kari ma mate. Nca geli ka je pernanden, e pe anak sintua ka. "E, gua, Pak," nina, "gua ka kin?" "Aku anak sintua aku," nina ka, ma bage. "E, nina min balik ku jenda," katanya. "Enggo ningku, ma enggo kita besurman," katanya. "E, ma enggo lit buktina dahndu enggo sitama, ula kam mbiar," katanya. Bicara bage kandu keselamaten enda, ma lanai bo kita mbiar ku surga ntah ku neraka. Ya, enggo jelas kal perintahna, anak sintua kari mate, e maka la lit sada pe la lit anak sintua, termasuk asuh-asuhen ma, e maka la lit metulah i je. Tapi man kalak enda, mentas ma aku nina Dibata, kuidah tandana, maka enggo lit jenda kematen, ma bage maka tamana dareh kari. Dareh ini kan nyawa dalam padan si ndekah ma. Enggo kali je kalak mate, enggo mate anak sintua. Oke. Yesus anak sintua ntah anak singuda? Oh, anak sintua. E maka kerinana enggo mate anak sintua wari raya Paskah. Kerinana kalak si bas lanai perlu ku bas malekat Tuhan ban enggo lit kepaten anak sintua i je. Iya. Enda Paskah. Paskah ertina lewat Dibata. E maka reh kari Paskah sekali nari, Dibata upah dosa maut, kerinana nge kari, tapi kasih karunia si lit i bas Kristus Yesus, e maka dat kegeluhen si rasa lalap ndai. E rukur-rukur maka aku, pang nge kam nungkunca bandu. Adi mentas kari Dibata ndai gua, lanai bo kam kari iukumna. Adi enda lit kalimat mbera-mbera. Adi la tama, enggo lit kalak nderkuh bas, ma bage maka diogendu kari enggo nderkuh nina. Adi enggo tama, lanai lit kalak nderkuh. Biangna pe la ngereng katanya diogendu kari arah pudi. Tapi kerinana kalak Mesir enggo seh kal ributna, seh ku istana, i je maka empetkenna kal ndilo Musa ras Harun, lang keri kari kita kerinana. Adi kalak Mesir akapndu, kalak Israel akapndu, ma enggo yakin kal ia lanai bo kena hukumen? Engkai maka ia yakin? Enda kal ia tamana. Anak kambing dombana kang potongna. Enda kita, anak domba Allah, Yesus namanya, Aku adalah Aku, e me si mbelin domba Paskah, enggo mate guna dosandu, ban kam ngelakon persada si badia, sungkun ia. Ku ja nge perlawesndu enda? Ih, Dibata kap ngenca perkeleng, adi kelengina kita. La lit pastina. Emang enggo beda ka ras Paskah ndai? Emang kari Perjamuan Kudus, enggo tandaindu Dibata ndai labo erkuasa saja, tapi pe berkorban guna umatna. E maka Dibatanta enda bagi kelengna ate Dibata doni enda, e maka iberekenna Anakna si tonggal, gelah kerinana kalak si tek man Anak e la mate, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. E pe banci kang khotbahkenndu, e ka Johanes 3:16. Enggo berkorban Anakna ndai, bas aku la mate. E maka enda me Anak Domba Allah si ngangkut dosa doni enda. E maka kerinana kalak si bas lanai ia mbiar. Jadi kuga ban murikenca? E maka ndai ningku ise Yesus enggo me jelas tandaindu, e lanai bo kam mbiar. E maka kalak Israel lanai bo ia mbiar, sada ngenca ia mbiar, la itamakenna. E ise pe kernep nge. Kalak bangsa Israel tah kalak Mesir pe, adi kerinana la lit, e me persaratenna, e kubengket me ka aku kari, kubas malekat Tuhan munuh. Ya, enda ka kak si banci enda ayatna, murah ka enda ma, enda. Sioge gia. Aminna pe Kristus la erdosa, Enggo ibahan Dibata maka Ia si mersan dosa-dosanta. Ma lanai kita sangsi. Enggo lit si mersan dosandu ndai, em Dibata si itandaindu i bas padan si mbaru enda. E maka ise Dibatandu ndai? Aminna pe Kristus la erdosa, enggo ibahan Dibata maka Ia si mersan dosa-dosanta. Gelah i bas persadan ras Kristus kita irembakken mulihken ras Dibata. Enda la kita tek. E kap masa e bedana ras Paskah, sanga Paskah si pertama, e la banci la kalak ndai tek. Adi la lit tamana, mate. Adi tamana, biangna pe la ngereng. Tenang kerinana, ban lanai lit rawa-rawa Dibata. E maka reh teruhna ka enda. Paskah, apakah kesan kita tentang Paskah? Dari manakah kita mulai mengerti Paskah? Dareh i bas pintu ndai, e me jadi sada tanda maka i je me kam ringan. Adi kuidah dareh e, kusilahi saja, e maka la kam kena kai pe kubahan asum kuukum kalak Mesir. E Paskahna. E melala denga ku pudi banci ogendu. Enda Paskah ndai. Jadi banci sipastiken dage kapndu kita enggo i bas. Adi Paulus, munda sibegi pertobatenna ma. Adi Paulus, pang ndai ia ngatakenca, uga ndai ia jumpa ras Yesus. Ma pang, e maka banci ka ogendu jenda, pang kal Paulus ndai ngatakenca, Roma 8 e, ayat 1. Anak-anak tapi pagi sungkun, sa e ayat hafal kal ah. Roma 8, sioge dia, Paulus pang kal ngatakenca. Ya, Paulus, adi teologia Paulus enda me si kuatna kal kuakap. Ya. Ya. Roma 8 ayat 1. Tapi genduari, ukumen lanai perlu idalani kalak si lit i bas persadanna ras Kristus Yesus. Lanai perlu sidalani ukumen upah dosanta ndai, ben enggo kita ersada ras Kristus, e maka Ia me si mersan dosa-dosanta. Ya. Ku ja nari kita lawes gelah banci kam seh tek. Kuoge Markus pasal 10, 45 kari. Gelah banci siidah jenda, jadi sioge ka kari lakon persadan si badia. Markus pasal 10 ayat 45. Ya, e kap katakenca di Markus. Oh, kulisi sitik nari, pedas aku ndai mah. Adi bage, Paulus ndai, lanai ia perlu ndalani ukumen. Erkite-kiteken persadanna ras Tuhan Yesus. Uga ndai ia enggo jumpa ras Tuhan Yesus, lanai ia perlu ndalani ukumen e. Ya. Ban enggo lit persadanna ras Kristus, ban Kristus ndai me si enggo mersan dosanta. Ih, jadi erdibataken Tuhan Yesus enda, ula saja nin kuasana, ninndu pengorbanenna. Dibata si itandai kita, si cakapken kita enda, e maka lit lakon persadan si badia, pengorbanenna e. Labo kuasana. Adi bas Paskah ndai, e la pengorbanen idahndu ma. Perang, kematen, rawa-rawa, tulah, e kerinana si jadi. E maka bas wari Paskah pe banci kang idahndu, gelap matawari, oge, serko Yesus, linguren la doni, e situasi Paskah la aman e. Sinin ka uga nina Markus nuriken Paskah. Markus 10 ayat 45. Nina bagenda, "Sebab Anak Manusia si isuruh Dibata reh labo guna ielai, tapi guna ngelai." E maka melala kal siidah uga Tuhan Yesus ngelai. Janah iendeskenNa kesahNa guna nebusi nterem jelma. E maka Dibatanta enda itebusina kita adi enggo kita erdosa. Ya. E maka langa bo kari sitandai Dibata ndai ningku lalap. E maka banci ingetndu mis, tangtangna pe Adam ras Hawa erban dosa, mintes nge ban Dibata baju Adam ras baju Hawa. Ibuatna kulit biri-biri, ban Dibatanta enda ngelayani kin dahinna. Engkap maka lo aku tek kalak si enggo bertobat. Sekali kal pe la lit layanina kalak, aku labo tek. Bicara tek pe ia nina, bage si isalibken i kayu persilang ndai nge, lanai sempat kudoni teku. Adi reh kam pagi, Yesus, inget aku. Adi reh kam sebagai raja, e maka nina Tuhan Yesus, "Wari enda kam ras aku i Pardis." Ia kal ngenca kuakap, la pernah layanina Yesus, enca ge ia ilayani Yesus. Ban lanai ia reh ku ja. Kedoni lanai lit ingan ngelayani. Ya. La lit kuidah bas padan si mbaru kari nindu gia. Ban Dibatanta ndai reh guna ngelayani ras ngendesken kesahna guna nebusi la kerinana ma nterem jelma. E maka Paskah pe labo kerinana kalak lepas i Mesir, kalak Israel ngenca lepas. E maka Markus labo kerinana kal katakenna. Ia nterem jelma, kam ras aku. Jadi rukur dage kita bas wari Paskah enda, enggo me tandaindu Dibata ndai. Dibata erkuasa, tapi la banci kita lupa, Dibata si ngelayani ras si ngendesken kesahna, guna nebusi nterem jelma kalak perdosa ndai. Ya, la banci lang. Sioge gia Paulus, bas Paulus, bas Perjamuan Kudus, ma, sinin, pasal 11 ka, ituriken Paulus je mengenai Paskah. 1 Korintus pasal 11, turiken ia mengenai Paskah. Lakon persadan si badia, Paskah artina ma. Sioge saja ayat 43. Jenda kari si anjar-anjar sinin, ya. Ayat 43. Sebab i bas Tuhan nari nge kualoken pengajaren si kuendesken man bandu e, e me. Maka i bas berngina, maaf, sulihi. Maaf, 1 Korintus pasal 11 ayat 23. 1 Korintus 11 ayat 23. Enda Paulus si enggo ngatakenca ndai, kalak si enggo ersada ras Kristus lanai perlu ndalani kumen. Sabap i bas Tuhan nari nge kualoken pengajaren si kuendesken man bandu e. E me, maka i bas berngina Tuhan Yesus idudurken, ibuatna roti. Janah kenca ia ertoto ngataken bujur man Dibata, icepik-cepikna roti e. Jenari nina, "Enda me kulangku si ibereken man gunandu, em Dibatangku." Berikutna, ia ibereken cepik-cepik, "Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Yesus calung jenari nina, "Calung enda me iketen janji si mbaru si isahken alu darehKu. Tep-tep kam minem tare calung e, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Ayat 26. "Tep-tep kam man roti e, dingen minem tare calung e, alu bage iberitakenndu kai? Kematen Tuhan, seh ngayak Ia reh mulihi." Meritaken kematen Tuhan. E maka melala kal gereja Injili asa lit Paskah panna kula Tuhan Yesus. La banci la iberitakenna man kalak. Itu ketetapan peraturan bas gerejana. Ban Dibatanta ndai ngendesken kesahna guna nebusi dosanta, janah sikataken man kalak gelah ula kari la datca berita. Enda ndai me la dat kalak Mesir berita, ban la kataken Musa man bana, ban la isuruh Dibata ipeseh Musa man kalak Mesir. Ngasa Tuhan Yesus kai reh. E maka setiap kali kita lakukan persadan si badia, reh me Dibatangku ndai. Oke. Sinin ka enda dasarna ma bas Matius ma, sipilih Matius lakon persadan si badia. Matius 26 kuakap lakon persadan si badia si Yesus je erbanca. Matius je me lakon persadan si badia. Enda, pasal 26. Lakon persadan si badia itulisken pasal 26 ayat 26. Idahndu? Lakon persadan si badia. Kai jenda ikataken Yesus? Sebelum ia pagina isalibken, e me Paskah, ngikuti peraturen padan si ndekah. Asum ia man denga kerina, ndai ma man kalak ndai ma. Ibuat Yesus roti, ikatakenna bujur man Dibata, jenari cepik-cepikna roti e. Iberekenna me man ajar-ajarna nina, "Buatken, panken, enda me dagingku." Tah kuga pengangkan ajar-ajar, tapi ngasa jenda lebe. "Enda me dagingku." Kenca bage ibuatna ka calung, ikatakenna bujur man Dibata, jenari iberekenna man ajar-ajarna nina, "Minemken, kerina kam tare calung enda. Enda me darehku, si ngesahken ikaten janji si iban Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako ngalemi dosana." Lit denga nge kap nduke sangsin ajar-ajar, sanga begina khotbah enda, njage panna roti ndai, inemna lau anggur ndai, maka enda me darehku si iamburken guna nterem jelma lako ngalemi dosana. Adi ndai i Mesir, awih-awihna ngenca lanai kalak ndai kena ukum, enda enggo menjadi kenyataan. Adi Yesus enggo jelas isalibken, enggo mate Ia gunana, guna iamburken nterem jelma lako pengalemi dosa. Kukataken pe man bandu, kenca wari enda, lanai bo kuinem lau anggur enda seh wari maka Aku ras kam nginem lau anggur si mbaru i bas kinirajan BapaKu. Maka i bas kinirajan Bapa si ni Surga pagi, la banci la jah kita lakon persadan si badia ras Tuhan Yesus. Jadi gundari enggo teridah kerajan Bapa si ni Surga, tapi lenga lengkap. Maka sanga reh me Ia pagi, e maka enggo lengkap. Kenca Yesus ras ajar-ajarNa rende muji Dibata, lawes Ia kerinana ku Uruk Saiton. Kai nge banci si nambah kinitekenta i bas lakon persadan si badia enda, ise nge Dibatandu ndai? Kakap la banci la sikataken adil, ikut kam kari lakon persadan si badia, e ukurken bages. Banci nge aku seh tek, dosangku ndai enggo ialemi Dibata? Sebab Yesus kal jenda ngatakenca nina, "Enda me darehKu, si ngesahken ikaten janji si iban Dibata, si iamburken guna nterem jelma lako ngalemi dosana." Ibegi murid-murid e. Sage pagi salibken me Ia mate i kayu persilang, murid-murid enggo tehna, engkai maka Ia mate? Ban guna ngalemi dosa nterem jelma, lang labo ban kurang gegehna. E maka doa Taman Getsemani ndai, enggo ndai sibahas tisik, ban enda itetapken Dibata mate Ia, gelah dosanta isasapken bage wari raya Paskah i Mesir, musti lit anak domba isembelih. Gelah Paskah lewat Dibata ndai lanai kena ukumen, sebab upah dosa e mekapken kematen. Pandu kari inem dolo anggur, em lambang kula Tuhan Yesus, gelah banci siidah. Enggo kap kudat kegeluhen si rasa lalap. Sinin ka sitik nari kal, bas sanga Yesus mbere man roti 5.000 kalak. Ikatakenna i jenda, Johanes pasal 6. Aku enda si cocok kuakap usur. Aku kap roti. Ma enggo jelas, aku kap dalan, ma enggo ndai, aku kap Tuhan. Jenda katakenna. Johanes pasal 6 enda si menarik man bangku usur, adi aku ngogesa, ayat 36. Nina Yesus, ngaloi Yesus, "Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise reh ndahi Aku, lanai ia melihe. Ise reh, ise tek man bangKu, lanai ia muas. Enggo Kukataken man bandu maka enggo idahndu Aku, tapi la kam tek man bangKu. Kerina manusia si iendesken BapangKu man bangKu reh me pagi ndahi Aku, janah ise pe si reh man bangKu, ndahi Aku, labo ia Kutulak. Sebab Aku enggo reh i Surga nari guna nehken peraten si nuruh Aku, labo guna nehken peratenKu." Sioge kasa nari mengenai roti ndai ka, 39. Nina uga 39. Siokin, sura-sura si nuruh Aku e mekapken, gelah sada pe la bene si enggo iendeskenNa man bangKu, tapi gelah i bas wari pendungi pagi Kupekeke ia. Kerina ia i bas si mate nari. Ya. Ayat 40 sioge, gelah ula melalasa. Ayat 40 kin enda. 48, 48. Ayat 48. Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ayat 53, Aku kap roti si mereken kegeluhen si reh i Surga nari. Kalak si man roti enda, nggeluh me ia rasa lalap. Roti si Kubereken e, e me kap dagingKu, si Kuendesken gelah terkelin doni enda. Lit denga kuakap je, ayat 54 si terakhir. 54. Ise man dagingKu dingen nginem darehKu, ia me ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Janah i bas wari pendungi pagi, Kupekeke ia i bas si mate nari. Sabap dagingKu me pangan si tuhu-tuhu, janah darehKu me inemen si tuhu-tuhu. Ise man dagingKu dingen nginem darehKu, ia nggeluh i bas Aku, janah Aku pe nggeluh i bas ia. Makana enda me ipilih Paulus. Aku nggeluh, tapi lanai bo aku si sada nggeluh, tapi Kristus kap si nggeluh i bas aku. Sabap dagingKu me pangan si tuhu-tuhu, janah darehKu me inemen si tuhu-tuhu. Ise man dagingKu dingen nginem darehKu, ia me nggeluh i bas Aku, janah Aku pe nggeluh i bas ia. Enda me malam Paskah perjamuan kudus si iban Tuhan Yesus. Kai bedana khotbah ras lakon persadan si badia? Kai bedana khotbah? Umpamana endalah, 1 Petrus pasal 3 ayat 18. Kai bedana jenda mari? Paskah ertina nginget nandangi kematen Tuhan Yesus si enggo mbebasken tiap-tiap kalak perdosa si tek ningen maba kalak e ku Dibata. Sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia. Janah sekali saja ngenca Ia mate, Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Kai enda bedana? Enda khotbah, enda lakon persadan si badia. Kai bedana? Enda arah enda megisa. Adi enda, arah enda megisa. Enda dagingna, enda me darehna, e kupan, ia mate erkite-kiteken dosangku. E arende ia la cuping. Tapi dogena Johanes 1:29, enda me Anak Biri-biri si ngangkut dosa doni enda, arende ku bas. Jadi cara Dibata ngajar ndai, gelah banci kita seh tek. Enda me Dibatangku ndai. Musa ndai, uga maka enda seh tek, ban musti kal ngetehsa sipat Dibatana ndai ras gelar Dibatana ndai, gelah banci pesehna e man kalak Mesir ndai, man kalak Israel ndai. Kam kuga bandu carana tek? Ingetndu melala bas Pustaka Si Badia, pagi jumpa ka kita. Uga carana Tomas maka banci seh tek, maka Yesus ndai enggo keke. La banci lang nindu, musti tuduhken kai? Materi. Adi langa kin kutama tanku ku je, labo tuhu, katanya. Ma bage? Tuduhken Dibata tanna ndai, e materi, bukti maka Yesus enggo keke. Enda roti ras dareh anggur materi mbuktikenca maka Yesus ndai puna kula ras dareh, sanga ia mate i kayu persilang guna nasapken dosanta. Lang roti tetap nge roti, lo anggur tetap nge lo anggur. Tapi enda lit materina, elemenna, maba perukurenta, tuhu-tuhu nge Yesus ndai tubuh, mate kayu persilang, tuhu nge ikuburken, keke bas kubur nari, tuhu-tuhu nge nake ku surga, nikapken ingan i jah, sebab nina, "Ban enda ngenget ngasa aku reh sekali nari." E maka selama enda Paskah la banci la iberitaken kematian Tuhan ngasa ia reh sekali nari. Adi beritaken kematian Tuhan, kai ertina? Lanai lit hukumen. Kalak Mesir la seh man bana berita, e maka mate ia. Kalak Israel seh man bana berita, e maka selamat ia. E maka adi siberitaken berita Yesus mate guna dosana, lanai ia mate, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Ise si man dagingku enda, ia nggeluh i bas aku. E makana si dat kegeluhen si rasa lalap, erkite-kiteken Tuhanta Yesus, lit kulana, lit darehna, iamburken guna nasapken dosandu, ras guna nasapken dosaku. Em Dibatangndu ndai, em Dibatangku ndai. E maka lanai lit kesangsianku, i ja dosangku ndai enggo ialemi. Arah cupingku pe enggo kubegi, arah nanamna pe enggo kudat. Enca ge setiap kali lakon persadan si badia, kuinget reh denga ia sekali nari. Labo dosanta si inget. Reh denga ia sekali nari. E maka tertima-tima kita. Tapi enda enggo syaratna. Enggo jelas, ulangi denga. Si Pancur Batu nari lanai pada. Enggo jelas? E maka la banci kita semeja ras Tuhan, ya. E maka kalak si lit jimatna, ia kalak Israel, kalak Mesir. La banci ia ikut. E maka ragi di tengah-tengah umat Israel harus ibuangken, oke? Nah, sabna la banci je selop Musa ndai. Ma bagenda ceritana? Ya, e maka lit ragi di tengah-tengah umat Israel. Ragi lambang dosa i bas Pustaka Si Badia. Lit ka nge sada nari ragi labo lambang dosa, tapi lambang si debanna. Tapi bas Pustaka Si Badia, bas Kitab Keluaran, e lambang dosa, e maka la banci lit ragi. E maka adi lit pajuh-pajuhenta, lit jinujungndu, lit dibatan si dibatan, ntah jimat kai kerinana, e la banci ikut. Tapi adi, ah, enggo me, jera me sekalenda, tadingkenlah. E banci kam ikut, mulih kam kari, ambengken lagi. Ma enggo banci? Rende kita. Wah, ntah lit kari ateta jenda. Kubas kita ma bage. Adi enggo kubas kita, malah labo kam sangsi. Sebab e nge kuakap si terjadi kari lalap. La kita tek. E maka adi lit jematta lit, e la banci ikut. Labo enda pertama, mulai kin nai i perapat. I perapat pe lit kalak bertobat bagi carana. Ia, dungna ia ikut, je makana ia jera, e maka ia jadi kalak si erkiniteken. E banci ia semeja ras Tuhan jenda, semeja kari ras Tuhan i surga. Sebab reh denga aku sekali nari. Lit sungkunenta? Ih, lit ka kari PA kami la bandu PR kami, ege. Lo pedah PA, PR, sungkun saja temanndu. Kai alasenndu nak, maka sangsi kam dosandu langa sasapken? Mala mesera? Peduaken, sungkun kam. Enggo tandaindu Dibatandu ndai uga? Enggo. Uga maka banci kam tek nak, dosandu enggo isasapken? Ceritaken man bangku. Adi Paulus ndai telu kali kal ceritakenna uga ia jumpa ras Tuhan. Dungna Roma 8 ayat 1 katakenna, isi ersada ras Kristus, lanai lit kai hukuman. Sebab selama hukum Taurat idalankenna, hukumen lalap jadi bas geluhna. Sakna labo terdalanken, sada dalanken, 10 dalanken, tading sada, e pe la sah. Em kari PA-nta kuakap. Dage kai kita pulung jenda ersenina turangku ras debanna, adi la pernah sisungkun ia. E maka ndai kuban enda ceritana, anak sintua ndeharana. Nina Paulus, nina Musa kuga, anak sintua kari mate. Anak sintua ia, ma penting kal man bana ri. Enggo ndai tamandu, Pak, katanya, oke. Lit ka je anak sintua, e ka anak sintua ka ia, aku anak sintua, Pak, kata. Enggo ndai tamandu, Pak, nina ka. Bapana ka pe anak sintua, aku pe anak sintua, nak, nina ka. E, enggo ka seri kita, maka nina ras-ras ah ningen. Enggo nina teluna, ma bage. Kubas mi amani, bage. Iya. Kam enggo me seh je. Adi langa ka sungkun temanndu. Aku la nggo seh nak, enggo pe ndai ikut lakon persadan si badia bagah ndai kata Tuhan Yesus ndai, langa aku tek. Enda me kata Tuhan Yesus ndai. Wah, adi panndu dagingku, inemndu darehku, kam nggeluh i bas aku. E ma khotbah Tuhan Yesus, enca berena man kalak ndai, 5.000 kalak. Ya, enda me Paskahta ndai. Enda me Dibatangku ndai. E, maka lo tandaindu Dibata ndai niku lalap e. Ya, enda me Dibata ndai. Si enggo nggit ngendesken kesahna guna bang ia mate guna nasapken dosa nterem labo keri. Jadi kari sungkun gelah pagi adi mulih kita gelah lit sangsi ras lang. Enggo bias Bapa Api, aku la kuteh khotbah ban kam kalak Karo, aku melani kalak Karo. Adi kam kusungkun, engkai maka kam enggo yakin Bapa Api, dosandu enggo isasapken? Oh, ia bage carana. Tandaina Tuhan Yesus ndai Dibata, njage ingetna Markus pasal 2, "O anakku, dosandu enggo ialemi." Si banci ngalemi dosa e me Dibata saja. Ma bage are? Ise nari kade bas si debanna la ku surga? Ise deba coba ya? Enda perbapan. Pernah ndai ise ya? Enda si Rosta ya kalak Simalungun. Ah, kam Rosta, uga maka banci kam nggo tek dosandu isasapken? Oh, tehndu Yesus ndai Dibata, jadi tehndu ka ikatakenna ka dosandu. Selopndu Musa, nina bage. Enam lula kal pikir lakana dalih. Sada kal ngenca la lit kadena dosana la lit. 6 bulan kami pe. Tapi bas sada wari ingetken Dibata ndai, "Musa, selopndu," nina, reh ia. Kai kam maka reh biningku? Bagenda turi-turinna, kata. Ban ia beru Ginting, aku ka Ginting, manggur bibi aku bana. Turikenna kerinana, sanga dahinna, ia memang dahinna bagian medis. Jadi, melalalah, akapna enggo salah, idalankenna. Tapi lanai pernah ingetna. Ue, ue. Endalah, enda. Enda ndai. Enda mogi. Ue, ue. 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 Ue, ue. Ue. Oke. Ue. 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 Ncege labo mpakesa kal pernah. Jadi melala manukna enggo naruhken kerinana, enggo naper darat ah. Melala je rih. Rih me kalak si mentas ah. Ciluklah rih enda tena, ciluk keri mbuluna ndai, njagai anakna ndai. Ku juma mperbarung me bage. Ia enggo mate kal kerina manukku tena, dage enggo meseng kerinana sekewetne. Tapi mamang atena idahna, enda ka anak manuk tena, engkai maka banci anak manuk enda nggeluh bage. Erdalan me terdauhen, idahna indung manuk ndai enggo meseng. E maka turah ukurna, ban ikepkep indung manuk ndai kepeken maka la mate enda bage. Iya. E maka ikepkep Tuhan Yesus ndai me kita, ma bage kin ndai. Reh kari api gara dosa, upah dosa maut neraka nina, ikepkepna me kita. E maka ia mate, kita, e maka kiam-kiam indung manuk ndai. Kiam-kiam anak. Oe, lang anak mana lu banci kiam bicara lape mekapal so mate nge ban api ndai, tapi ban je nge. E maka dilakam tahan kena api neraka ndai, ulin nge. Oe, dilakam tahan, oe, ulin kal nge kam, reh ku Tuhan Yesus, maka jagaina kam. Maka kita ula ku neraka ndai. Ya, banci kakak sikataken, adi la nggit bertobat, berarti tahan nge ia ku neraka, oke. Ma bage? Ai maka lit alasenna. Ya. Enggo bias kakndu, anak perananta la lit sada pe banci tehna dosana enggo sasapken. Oh, cobaken ya. Kam bahasa Indonesia pun nggak apa-apanya. Aku sudah tahu bahwa tadi dulu sudah tahu aku bahwa Tuhan Yesus adalah Allah. Jadi, ku baca firman Tuhan di Roma 3:24, "Dan oleh kasih karunia kamu dibenarkan dengan cuma-cuma karena disesatkan." Ya. Nah, kita ulangi lagi. I jenda hukumen ndai. Maka lanai ku ja. Lanai tungkirna ku bas. La enggal ngenca. I jenda hukumen ndai enggo ma bage. Lanai tungkirna ku bas, lang melalang je anak sintua. Ban jenda enggo iukumna, lanai ia nungkir ku bas. Yesus ndai enggo si mersan dosanta, e maka lanai tungkirna dosanta. E maka Paulus ndai pangatakenca, kalak si enggo ersada ras Kristus, lanai perlu ndalani hukumen neraka ndai.